Merabañız arqadaşlar! Bugün biz Bursa şeerindemiz ve birinci körecek yerimiz, öyle dülber kirişnen bezetilgen Osman Gazi ve Orhan Gazi türbelerini ziyaret etecemiz. UNESCO tarafından qorçalana, dünya mirası köremiz. Mına bu ise Orhan Gaziniñ türbesi. Keliñiz, içini baqayıq. Şimdi biz Orhan Gazi padişanıñ türbesinde bulunamız. Orhan Gazi, Osmanlı padişahnıñ qurğan sultannıñ oğlu sayıla. Endi Osman Gaziniñ türbesini baqacamız. Osman Gazi, elbette, er kes biledir, Osmanlı padişalığınıñ qurğan, işte, birinci sultan. Osman Gazi. Survarnıñ ana qapılarından birisi, Saltanat qapısı, on dördünci yüzyılda tiklendi, ğaliba. 1399 senesi Ulu Cami hanı ziyaret etemiz. Bu taraftan da böyle çarşı bar, mında çeşit türlü şeylerni satalar. Ayda, kiremiz. Endi Bursa şeeriniñ başqa bir camisine keldik. O da bayağı böyle eski, ulu tarihqa saip. Muradiye camisi 1424-yigirmi altıncı seneleri Sultan ekinci Murad tarafından tiklendi. Kezintiden soñ aşamağa da unutmayıq. Bu lezetli noqtada sizlernen sağlıqlaşam. Aşıñız tatlı, oy, kelecek seyahatlarda körüşkence!